Kabar dumun geng yasa geng goda mararapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ratu sareng sami, sakadi sané sampun sering titiang matur. Ritatkala titiang Ratu ngamanggihin yadnya nglangkah bakta karya sidang, dumadak dumadik nglantur kala pacang mangda kala karya duéné lawata karya sidang. Pamekas ring kawéntenan titiang Ratu ring jagat Bali. Niki inggihan pidabdab, niki kakawit ring Nangun Pelinggih. Kan sing ngerti-ngerti ya, Rin. Duur kasa margén. Isi lakon naik punut. Langsung, langsung. Melas ya, melas. Apa kain malu? Apa-apa kejabon, apa kejabon. Ah, benar, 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 benar. Ah, itu. Iya, taruh macam itu. Apa, apa, apa? Pasang di situ, apa? Buka, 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 buka. Aris, undang, undang, kada, magiang dari mancing. Kecil yang mesti kalau malam. Ampunang kami preman ke. Itu berat, berat, itu berat. Ya, ya. ambil. Niki tegah, niki kaso niki, niki. Mangkin lebang, lebang. Mang Idang yang lewat. Kaso niki tegah. Tegahan, Pak. Niki mangkin buka pundut niki. Pundut, buka pundut. Kaso lepas, kaso lepas. Lepas, lepas. Cukup itu. Ban, ban, itu ban. Kaso, ya. Ampun, Bang. Oke, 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 oke. Nah, ring ajeng, ring ajeng di depan. Apa aja ring ajeng itu, apa sih yang ring ajeng, nonton itu, nonton. Gedung lan lumbung. Isining gedung, Mas Inten Raja Mulia.